kiri, ke kiri, ke kiri, ke kiri dan ke kiri. Siap Kakara. Ke kiri manisnya. Siap Kakara. Sekarang kanan, nona manis putarlah ke kanan, ke kanan, ke kanan, ke kanan dan ke kanan, ke kanan, ke kanan, ke kanan manisnya. Atas, putar ke atas, nona manis putarlah ke atas, ke atas, ke atas, ke atas dan ke atas, ke atas, ke atas, ke atas manisnya. Sekarang ke samping, sekarang bawah, nona manis putarlah ke bawah, ke bawah, ke bawah, ke bawah dan ke bawah, ke bawah, ke bawah, ke bawah manisnya. Di bawah susah hati. Di partikian tetapi di partikian. Si betul tadi aku siamu, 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 siamu masuknya. Maka mau si betul jadi aku hapira, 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 tu hapira, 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 hapira masuknya. Di tikion harap dor pewa nami sian habi raja porbomuna peparan nilipong mulana. Itu ngadong raja nami tulang dauli lagu si pasahato mulu tu beremuna pahopumuna di hata pasu-pasu songoni akka ulo serbang na sespatamuna naradedo hami raja nami lahu majalo akan dauli na denggani asa partikianon upasahatami matuhamu horong di ula-ula nami suang songoni nang tulang nami asa lau samumanya raja nami tulang na burju namar siaturan partikianon upasahatami matuhamu mardongan mauliate hata ini na tua-tua nama dok siajur mula-mula siajur mula topa perserangannya perdoman ni hosa ay de bataro nama muka de gambe hita jolma bolo nang de gadeano pasahaton matong pasu-pasu jadi di sopede yang berenami roro hai pasahaton bunga ni holong nami marhite ulos sitorok rabu sanggia mon mamit tamagabe mon dihamuna jadi sawani mama pada nami baik kamu masih tortoran nami si raja ne batu ni takas baik kamu dia katino karena iri baroha aire ketika diki bapak pesta panai hari dano sadari roha naso jadi masih olia panai baroha aire ketika nayang bato ayo pana dumna so jari doi masih olia nayang bato ayo pana dumna so jari doi masih olia ngao dusi malu keparanai bisa lagi homa isi margan lamu semang utaro karo paranai di bahema isi margagi. Maaf nung penwaing tutu songono di harona mi toro sofiga marbaweno mamuna alana katulang muna di bona pasogi dusude hola no mahami di pangarat tuanon idor tutu diamu berenami maruhamuna jala lasma bartodio muna diamu berenami soksoni do diamu naporonami mang poronami ba mauliate ma bakamu ma mang pargusinami nau partu sih saya ulus kami berenami Di kotono peyale donan namar masak sendiri mangalang gula mona didutuki korom dilake-lake poromani nampari baki-baki lasiro pedi pake habis satu sadar ada yang korogan sisa hati nasihat lupa dului Hima anak di parlapo baru tangadi
sadoi jalan dalam pas do maroha rahasia hutan libong tahe jom gimana orma goarna sian jula mula doi jalan sian jula jadi patonggo ani yok hutan tahe mangidohon jula jadi warna pena tarbaritai si bisu pasuk situ nang dai asing musema paranggiran dai asing museno paridian di heladai ai molo du masaura odi mangenge bodi ma akai nakai laos dienge matu mata di buanai asa gabena di uladai talipok tahe tarbarita sahak rodidia tasahali mangula tahe dua hari marpariama Rajana terbarika paduku dan di nabi sudoi jala paduku dan di hata batahi jalan autusan doi jala dalam bas do maroha nasi yang talipok tahe jom gimana orma goarna siang juhulam mula doi jala sian jula jadi patonggo ani yok putarahe mangidohon jula jadi warna pena tarbaritai si bitu basu situ nang dai asing museno panggiran dai asing museno paridian di heladai ai molo du masaula mangenge bodi mak akai nantai laos dienge matu mata di luar nai asa gavena di lurai barita di dari pontahe barita sahat rodidia tasahali mangula tahe dua hari marpariama adarna pena bolak dahe au bana berata sudeta parhol kurang parhol tahe Jadi mulai ate mai Tuhani ala takasto basa-basa nuneringani denggadu cuaca anggona kaning nama men cuaca ngaro udan dorosokin baru somu se pas Tuhan deh jadi baru nggak dapat topar memon berenami jadi song nipe soalnya itu dua gue kesempatan mau jujur selusan jong kami so papan nama rahamarangi hula-hula nama rahamarangi dosa tulang dosa tekas jadi itu no peronami las maroham jadi so nama dapat atau dokoni dono kun matuan niba pasama tata mewakili sudah kita nama rahamarangi tulangmu na adong di Sukabumi dohot akahami namar dongat tubuh laos dohot aka tulangmu dongat tubuh nami na adong di Bandungon nunga saudara kami di son mau lihat marohono di Tuhan di sudena aka siuleta tiur jala denggado sadarion asa totong maho bere di bagasan tangiang asa totong di pasu-pasu Tuhan berjuho marsimatua unang ala borusinaga mernuwoko borusinaga dia lappo gebe adong rasa angka eteko tumarga sinaga justru ala nyoddo gebe dua kali lipat ma bainommu tumarga sinaga main napagabe tumudalhon sitodoan arimuna magabe molo marsi paululuan jalalaos pindah dua kali mabere napura tano-tano
rangging marsiranggongan tung badat tapi padau-dau todita ma marsigonggoman. Matutu. Artinya main na bonani hari si bahasa bonani bulan. Horas mahobere masari saya totong ma di pasu Tuhan. Ema oleh jadi imasan hatas yan hami na maramalanggi tusi marapot apa sa ulian apa sa mota horas macam saluna bosek Goyang anak geli, goyang sambil berlari di tanah lapang. Goyang adik sayang, goyang siang dan malam terbayang-bayang. Goyang anak geli, goyang sambil berlari di tanah lapang. Goyang adik sayang, goyang siang dan malam terbayang-bayang. Pohon beringin sabangnya 5 tempat bermain si anak-anak. Pohon beringin sabangnya 5 tempat bermain si anak-anak. Biar dingin hatinya rasa, marilah jangan dibawa pulang. Biar dingin hatinya rasa, marilah jangan dibawa pulang. Goyang-goyang anak geli, goyang-goyang sambil berlari di tanah lapang. Goyang-goyang adik sayang, goyang-goyang siang dan malam terbayang-bayang. Goyang-goyang anak geli, goyang-goyang sambil berlari di tanah lapang. Goyang-goyang adik sayang, goyang-goyang siang dan malam terbayang-bayang. Dari Sulawesi ke Tanjung Pura, naik sepeda berbonceng bunga. Dari Belawan ke Tanjung Pura, naik sepeda berbonceng bunga. Hai kawan, hai saudara, marilah jangan dibawa pulang. Hai kawan, hai saudara, marilah jangan dibawa pulang. Goyang-goyang anak geli, goyang-goyang sambil berlari di tanah lapang. Goyang-goyang adik sayang, goyang-goyang siang dan malam terbayang-bayang. Goyang-goyang anak geli, goyang-goyang sambil berlari di tanah lapang. Goyang-goyang adik sayang, goyang-goyang siang dan malam terbayang-bayang. Jangan dengarkan cerita buruk, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Sama-sama saling percaya. Sama-sama saling percaya. Sama-sama saling percaya. lobi niulos ada ngo kewajiban punguan pas atau mau tuamu berenami pas pasuan mamu gajang mau muri pas lama dongani popuna mau tujuan naro song lima horas majalah gabe musik.
kamu ngarok sehari nari hupang idohok kami adong kebetulan di zona magwad dopet asa di paulak tua punasa manang buat kamu matu jolos ya jolona nononi mupon sehari nari adong nama gua dopet molotong adong nama dapot asa di paulak di sido estengka di sidia segala surat-surat asing roha ta paula ate hupang idohok kami idohok mardonga mole ate Nang ipagjulo ipatari hukom ang naparjulo lang ilaw. Ipasanga podo kami at kahululam. Do sa kadungat tubum benda songodiri ana. Ang gusto lingkad do pangarang ito nang kita do songor lingkad na. Mau lihat ma itu tadi gajang mo murumboto. Pa siar wan tuata turatu tu pahopu. Osian burukon nang siya berkon. Di gajang mo murmo ito lasrohan nami. Di hamu mere nami. Tarumobi ko si Sardi huwoto do pangarangem mula siya na metro sa tabak kuliah satu sadarion ang giat asira tuhata boy keluarga na bahagia ko di worko si Leon ho pelua udok ko do kas ning batari ho na parjolo abang nahian batari de maholong ni kamar na boru nangson marakubang nate dihame kamang udam takas na ho songoni pe ha pangalan ka udam tunglas maroham ate napalay tayo ko songoni pe ka udam ni naroham mada mapesan name ka udam takaso di ko to ko me peho tatu nak sekolah dunia bujala urjuro ho bere burku del tarida do di barbena ngau madok so paso-paso nito hatan na madok di na majalo paso-paso na ko sa gereja para kau pa dua may tab sabok di wagas keluarga mo unang di batari dahang pa dua nang parjolo lain ayak ko sarli tinggal maetek patari dia manang dewasa ko amar sikut omak mi pas sekolah ko ke patari daw mo deh alela suruh aku terlumum mau tulangmu dung no jadi belau non biar merokap pada burkon galarong dolas sendiri aku asih marwata aku dong sarma tua ma burko di hotel adong lo natu tua ramadok molonunga ingot kita ibu dai jadi ide sabuk di hita na mangulu jadi molo soa molonga beko soani dinggam mangulum di harpar ngulu tai mahamo di ulamon mau lihat ko di tuhata dus dinggan ulaonon di pada tikyon adong waktu soni penabuta bainao si anao amang tulangmu dokter sada babam las maruam da dia ning bereng may botom ngar sa buh hiba paling katututu mau diatur konamu hula-hula ta sinaga mau diatur kumdo dongat tumuna libong bu dinggan bila do sukses mau lihat mah sang masih ratuata adong ma anak ini berdihamu anak mabu jumlah baru nomor 2 alaya saya terpuji hamu maingot tamu hubereng na sa ililingon memang marumo hampir lebih kurang 10 tahun ope hubereng di hamu na marhamarangir ina maulina ina malekena so pato ni situa-tua na madokon balitang man nabagabe tumotos tutadian ari mudo gabe ala hubereng do hamu na marhamarangi dengan marsi paululuan napura tano-tano yang narangking masih ronggongan tung badat pada udau tuti tabe masih gonggoman alana molosongonau dau Sumatera Barat hamu di son on nunggu amat dokon na di bayat Tuhani do on namar holong rohat terhadap Tuhamu jadi ngot tahu maon om masulu-sulumu di nagolap tukokmu di naladit jadi songon hamu baru ngagudang bapam songoni ho helah dang tulang mu wehami amang nama imam olo di hata batak au ngasohot hamu mulai sadarion artina soma hamu di haposon hot di hatuaon jalo hamu mapasu-pasu siat tuat de bata ase hot di jalo hamu jadi di hamu baru nami nang hela nami ador haduk kain napa togu haping sehato mahamu saur matua ipasu-pasu tuhat tamu mangana buyabing Para mang bay si boro
Emenis tabatuin na perlinggoman di Siborok. Debatado na martua sa luhut na mahita di Paroro. Saha-saha ni solun na satu botean sahat di rodang di bulan. Nungay pa sa tamu ulo muna di hari sadarion. Saha masaluhut na hamutu panggabi jalat perhorasan. Laos hot di ramoti Tuhan. Baik kamu mulu adong dope nama nabai. Nabayamu. Mau lihat di hita itu las roha kudison mulai sian na sugut ibere ko hame kaitom di so tidang mau lihat mari Tuhan. Bolo diarti honon unang lupa oloi si pasingot ima arti di uloson jadi molo di oloi horo sudah si pasingot dang lupa ho mudah-mudahan sukses maho sieno tujulan nyo mau lihat holan ini no si pasatokku jadi alhamdulillah ya tuh bado amang para musik baik kau maju si buru tuh Gadis Melayu dengan tur-tur badan, si baru toba dengan goyang deli. Aduh seksinya sayang, aduh gardina sayang, badan muda bergoyang-goyang. Gadis Melayu dengan tur-tur badan, si baru toba dengan goyang deli. Aduh seksinya sayang, aduh gardina sayang, badan muda bergoyang-goyang. Indah sayang mola matlengong, ramah indah sayang adik tengok-tengok. Kaki nolangkah berputar maju mundur, ikuti irama Melayu. Bawa ulo sayang adang selendang, kita mau naik sayang sambil bergoncang. Tangan mau lambai lembut mau nari-nari, putar ke kiri dan putar ke kanan. Gadis Melayu dengan tur-tur badan, si baru toba dengan goyang deli. Aduh seksinya sayang, aduh gadisnya sayang, badan muda bergoyang-goyang. Gadis Sambora goyang ani goyang toba, murah tuku di tahena pagi orang. Aisyah dong anggolan dari mana, merica kita sobat nama senang. Kau kale dogo tinggi inang bau, aduh kacado nasi dabor karo. Kalau tunggale pelok maman gurdut, elsoni idot bahona dari so. Idiot apa Isa? Gadis Melayu dengan tur-tur badan, si baru toba dengan goyang deli. Aduh seksinya sayang, aduh gadisnya sayang, badan muda bergoyang-goyang. Yo.
Boleh dipandang ya. Boleh dipandang, dipegang jangan. Layang-layang, selayang pandang, boleh dipandang, dipegang jangan, jangan ragu dan jangan bimbang. Ini lagu selayang pandang. Dari mana datangnya lintang? Dari mana datangnya lintang? Dari sawah turun ke kali, dari sawah turun ke kali. Layang-layang, selayang pandang, boleh dipandang, dipegang jangan, jangan ragu dan jangan bimbang. Ini lagu selayang pandang. Dari mana datangnya cinta? Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati, dari mata turun ke hati. Layang-layang, selayang pandang, boleh dipandang, dipegang jangan, jangan ragu dan jangan bimbang. Ini lagu selayang pandang. Layang-layang, selayang pandang, boleh dipandang, dipegang jangan, jangan ragu dan jangan bimbang. Ini lagu selayang pandang. Dari mana datangnya cinta? Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati, dari mata turun ke hati. Layang-layang, selayang pandang, boleh dipandang, dipegang jangan, jangan ragu dan jangan bimbang. Ini lagu selayang pandang. Yo, Tapaisa, tapaisa. yo, Una pala macasmu saya gedongo. dokon. Hatari dokon, hatari dokon. Hatari dokon, hatari dokon. Lohiro anai, urang beito saira boto. Aus mawario, lama hoito, pakai mas maduri. Urang beito saira boto. Aus mawario, urang beito saira boto. Jangan dong belabari, urang beito saira boto. Lama hoito, pakai mas maduri. Bulan maco leito. Satu saburu, satu saburu.